Baik di syuting masuk mah baik. Baik jemur. Lari tiap saat. Dan ini bapak niki ya Pak. Sama itu. Alhamdulillah sudah mulai surut sejak 2 minggu kemarin. Yang peninggian pertama di hari pertama sampai 60 cm. Alhamdulillah sekarang sudah mulai surut sampai ke 10 cm sampai 15 cm. Cuman sebatas hanya gatal-gatal, batuk kayak gitu. Kalau untuk banjir sendiri biasanya kiriman dari mana, Mas? Kiriman dari Kali Tuntang. Nggih, sak Dengkul. meten. Sak dengkul. Nggih. Bacare. Masuk ke rumah, Mbak. Nggih, Nah, terus ini Mbak sendiri tinggal di sini. sendirian. Ya. Ini semua pakaian-pakaian baju-baju yang Lah nggih lha niki basah ngeten semua. iki, basah Dijemur, sedangan dijemur ngantos spriki dereng kula lebetake ngeten kok. Tasih spriki ngeten kok. Nggih, semuanya basah, Mbak ya. Nggih. Kasur-kasur, bantal-bantal basah sedaya. Nah, ini manfaatkan mumpung cerah ya, Mbak ya, dijemur Nggih, ya. nggih. Nah, Niku ndek sonten niku kula badhe pirsa ten Ketapang ten gene anu Pak Maimun. Niki niku watuk mawon. atau Nggih. Watuk mawon niku lindirinan saged medalan. Niku mulai atuk nek kadung watuk niku paya-paya. Watuk niku mbut kekelen. Nek sonten dirongsenaken mriku. Nek gatal niku, Mas. Dalem. Gatal kaki Oh, mbut nggih gatel kaki nggih tangan. nggih rangen. Kicak-kicik ngeten iki. Ikuti terus update terbaru dari sosial media Tribun Jateng.